Cang, adanya apa nih, Cang? Adanya mangga flut. Apa aja deh, Cang? Harganya berapa? 25, diskon jadi 30. Cang, matematika itu gimana sih? Jadi 25, diskon jadi Belajar dari 30. situ, Bang. Hah? Apaan? Minuman cuma 30 ribu. Pantesan yang nongkrong kayak gini. Eh, Cang, aneh nih. Setiap jajan beli minum cepet minimal, Cang. Lu cepet buatin. Ente ngeremehin warkop aneh. Maju sini ente. Lawan, lawan, Apa lawan, itu? lawan. Ayo, sini mana? Ayo. Ayo. Ah, aneh kan tadi ayo. Kenapa jadi Udah. Begini benar mikirin dulu ya. Kasihan nih bocil udah haus pulang Cepet. sekolah. Jangan Wah, pedes aneh sih. kalah. Hah? Apa? Beli jus yang nggak pedes? Emang ada jus yang pedes? Eh, ente sekolah cuma sampai gerbang doang kali. Orang sekolah aneh aja kagak ada gerbangnya. Udah, ada bikinin nih. Halo muka-muka penuh derita. Bang, bang. Muka tuh itu kok mulu kayak origami SD. Ceria napa bang ceria? Ini lagi puyeng, anak sekolah belum bayaran buku, listrik udah bunyi mulu. Gimana nggak puyeng, Bang? Nih bang, aneh kasih tahu aturan pertama dalam hidup jangan mikir. Aturan kedua balik lagi ke aturan pertama. Mana ada hidup yang nggak dipikir? Bang, hidup itu dipikir, tapi jangan kepikiran. Contoh nih kayak abang nih, hitam, pesek, gendut. Eh, itu mau nasihatin aneh apa mau ngebully aneh? Ini cuma macu yang tertunda. Tapi jangan dua kali juga dong. Dengerin dulu, ente udah miskin, sensi.